Bon tardi. Atrobe nos tin un programa awe kargá ku informashon pasobra awe mi tin un mi tin un invitado speshal, un invitado ku nos no ta papia di kampion di Boneiru, kampion pero kampion di Europa. E ta un e tin e ta hasi su deporte djis aki nos ta kombersá kuné e ta splika nos tur kos pasobra ku e deporte aki ta un deporte ku pa kolmo e aña aki e ta hasi nèt shen aña. Mas si mi huiswerk. E aña aki ta hasi nèt shen aña. Oké. Tur hende, bon tardi. Manera mi bisa semper, hendenan ku hasi aña. Bastante popular, famoso e tempo ei, cu yama Maeda, mi ta kere diesnuebe binticinco algo asi no. Anto nan despues a crea for di tur e experiencianan ei, nan a crea e sport aki cu yama Brazilian Jiu Jitsu, cu na moda cu un hende cu ta mas chikitu of cu ta mas debil, E dor di tecnicanan, cierto tecnicanan, e por e por handle cu un hende mas pisa cune, no? E por defende su mes. So, e deporte aki ta bon pa defensa, self defense, y tambe e ta wordo usa den deporte di MMA, di mixed martial arts, di UFC, bo ta mira nan ora nan bay na suela. Ta jiu-jitsu nan ta usa, no? Dus e deporte aki ta hopi efectivo y e ta bon tambe pa bo. Pa bo self confidence, bo confidencia, mi sa e palabra na papiamento masha bon. Defensa propio. Si, pero pa bo self esteem. Si, si, si. No, confiansa personal, e ta bo por supera cierto bareranan, e ta pa tur edad. Tambe nan cu bijvoorbeeld nan ta bisa ay mi no por haci tal cos o tal cos, pero bo por adapta e sport aki. Na bo mes kurpa ku por hasié tòg, no? Dus. Di tur nivel bo por hasié. Di tur nivel, pasobra ami ta train, mi ta un atleta. Nos tin hende di edat tambe, nos tin tur edat eigenlijk, hasta zestig ku zeventig plussers. Oh, great, great, great. Sí. Dus e ta un sport ku dor ku bo ta move e ta e ta bon pa bo artikulacionnan, bo bo spiernan, bo ta move, anto tambe bo ta sa awey si bo subi kaya un ko pasa bo sa ki bo tin ku hasi, no? Sí, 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 sí. Esei ta Dus bon. esei ta importante. Anto ami eigenlijk ta duna les tambe, specialmente na hende muhé, pasobra nos ta intenta e deporte aki tabata hopi hende homber, no? Mas hende homber ta haciele, pero awor ki den momentonan aki mas hende muhé a cuminsa ta train e deporte aki, pasobra pa nan sinti nan mes cu nan por defende nan mes, no? Dus ami ta den grupo ku nos ta promovendo muhé, nos ta mi ta duna lès tur djasabra, spesialmente pa hende muhénan ku a kuminsá no, ku no ke bai train ainda ku hende hòmbernan etcetera, dus pa duna nan mas self confidence ku nan por kuminsá. Mi mi bo ta bisa bo ta train ki edat bo ta train? Di hende muhé? Di hende muhé ki edat? Tur edat mi ta train, si tur edat. N'e momentonan aki nos tin e tienersnan ku ta bin hopi, teenagers, anto ku hende mas grandi. Tur edat nos tin hasta veertig plussers hopi. Ami mes, ami mes ta un vijftig plus eigenlijk. Pero dor ke e sport aki ta pa tur hende, no? Tur hende, oké. Anto mi ta train mucha tambe. Sí, no? Pasobra e ta importante pa muchanan, vooral muchanan ku ta bai skol, nan ta wòrdu di bully, e muchanan no tin self confidence, etcetera. Dus e sport aki, nos tin hopi mucha ku ta tin problema na skol, nan bin train na nos, anto nan a kambia, nan aktitut a kambia, nan ta sinti nan mas sigur di nan mes. Dus e ta hasi un bon kambio na muchanan, anto e muchanan ta konsiente hoy ku nan tin ku biba sano tambe. Bo e deporte ki ta buta bo ku bo bo ke bo kurpa a keda sano no, bo ta bai kome sano outomatikamente. I tambe e ta forma un komunidat, un community no, pasobra e e sport aki ta mas un manera un lifestyle no di hopi hende. Anto bo ta forma un community na bo club, dus bo ta topa otro hende, bo ta haci amistades. Dus e ta hopi bon pa tur hende y vooral muchanan cu tin problema. Anto mi ta train muchanan un bes pa siman di edad di shete pa dieskuater aña. Si. Vrij jong. Si, eigenlijk muchanan ta cuminsa, nos tin un training. Tin muchanan hopi chikitu fe di kuater aña, kuater pa seis aña, anto nan ta bin ku nan oudersnan, anto nan ta nan ta kuminsá spelletjes, un manera di spel, no? Ainda e muchanan no por hasi hopi teknik ainda, dus bo ta kuminsá ku spelletjes, laga nan kore, etcetera, anto nan ta bin ku nan ouders pa nan haña e konekshon, e konekshon ku nan oudersnan, bo sa, ku nan por train ku nan, anto hopi mucha. Nan oudersnan ku ora nan bin ke mucha na nan, nan ta mira ku e sport ta, nan tambe ta kuminsá. Sí? Sí, hopi di nan e oudersnan ta kuminsá despues. Pa ora e oudersnan Sí, zunda pasobra nan, nan nan pa ariba nan, nan sa kon defendé nan Sí, kurpa. Ya, ya. pasobra nan ta haña leuk, anto e nan ta mira kon e sport ta, anto meestal e oudersnan ta bin awor, pasobra nos tin hopi lès, no, nos club ta basta grandi, nos tin por lo menos, nos tin, nos ta un dje clubnan mas grandi. Na Zweden mi ta kere, pasobra nos tin henter un gebouw, nos tin mane, cuanto mat nos tin? Nos tin cuater mat. Pasobra tin ruimte ta e matnan. Kuater mat, nos nos gebouw, clubgebouw ta manera un un kas, no? Tin sala, tin kushina, nos tin sauna. Sí, anto nos tin asta un gym, no? Dus e e mayornan ta bini nan, ta sinti na kas, dus nan ta train, anto mientras tanto e muchanan tambe ta train. Mesun les e e oudersnan ta bai e lesnan di adulto, no? Ja, oké, oké, e ta great, e ta great. Si. Ke men di e e parti ei mi ta haña hopi great ku einan bo ta mira ku nos kon ku bo bir'é kon ku bo bir'é nos ta nos ta keda den mente un Antia. Sí. I bo ta mira kon nos hendenan por e parti positivo tambe ku nan ta logra kosnan grandi. Pasobra manera awe mi kere awe lo ta úniko di nos aki, di Antia aki, ku ta duna lès i ta praktiká e deporte aki na na Zweden. Sí, mi ta jammer ku aki na Antias e deporte no ta hopi popular. P'esei helaas mi ta tin gana por ehemplo introducié aki na na no. Por no. Pasobra e ta hopi relaciona ku judo. Dus e judo clubnan mes nan mester sa di e deporte aki pasobra hopi judoka ta practicando e deporte aki tambe pasobra e ta hopi similar. Dus lo ta leuk si bijvoorbeeld Wòrdu introducí na un judo club, pa otro hendenan mira, anto mi ta kere ku mester tin hende ku ta ku a yega di hasi deporte aki bibando na Boneiru. Sí, por ta, por ta, pasobra Pasobra nos tin Peter, nos tin Peter Silberi, e ta e parti karakter tambe ku judo, mi ta kere karate mas tantu, anto bo tin tabata tin dos di judo. Rincon tin un grupo y Playa tin un grupo, e grupo di Playa ta keto awor aki, mi no sa con ta cune, pero Peter si ta moviendo, e ta bayendo for aña pasa te hasta su su atletanan haya awards cerca nos di Bosi Boneiru. Ke men di mi ta kere cu hunto cu nan bo por forma algo cu ta pa e wega aki. Un pregunta, por ehemplo. Bo ta bisa ku e ju-justi ta Jujutsu. Jujutsu ta un kombinashon di judo, e no mag, bo no mag dal den dje. No, no mag. E ta un grondgevecht. Dus awoki e ta un fushon, el a kuminsá komo fushon di fushon di judo i i jujutsu di japones. Jujutsu japones tambe ta dal, pero e grondgevecht ta meskos ku pero despues nan a e jiu-jitsu aki ta bezig ta creando nan ta creando mas hacié mas uitgebreid no anto awor ke tin hopi wrestling den dje lucha libre hopi di lucha libre ta practica anto hopi di e takedowns nan bo ta tira nan abou ta style di lucha libre of style di judo dos di nan. Pero no tin dalmento di moketa. No, no. Manera awor bo ta bisa esei tambe mi ta tin pará riba mi pa mi puntra bo. Wrestling ta bo ta mira e lokual ku nos ta mira Hulk Hogan aki nan ta dal dal anto awor mi bo por duna nos un beeld ki parti di e wrestling bo ta usa den Jujusti. E parti di tira un hende abou no ta mane judo bo ta throw asina wrestling ta de cu e pia no Si e pia. E pia anto e parti di buta bo peso riba e hende pa tene control e jiu jitsu aki ta e e ta mane un spel nan ta yamele Ajedrez humano, no? Pasobra, Ajedrez humano. Si. Depende bo zet, mi ta zet mi tambe. Si, juist. E ta asina e ta. E ta un spel, e ta entre dos persona. Uno ta, bo ta start uno, bo ta start riba pia, no? Anto esun ku tin ku uni nan, bo tin ku haña hende na suela. Anto e manera pa haña hende na suela ta òf ku judo throw òf ku wrestling, e manera di wrestling pa tira un hende na suela. Anto esun ku kai na suela e tin. E tin purba di no laga esun ariba dominá. Sí, sí, pa bin bèk. Juist, e tin ku purba di bin bèk, anto tin sierto téknika pa bin bèk. Dus e ta eigenlijk manera un spèl, anto ahedres, checkmate no, nan ta bisa jaque mate of so, ta ora bo hasi un submission. Submission ta ora bo hasi un lock. Dus e ta basa di hopi locks di bo gewrichtennan, di man. Un lock, un grip. Un grip, anto. Tambe un chokes, bo ta choke un hende bo ta bai flow, no? Si hende no tap, si bo no tap, nan ta kibra bo man of bo ta bai flow of e ta basa di esey. Dus e ta basa di un tin domina e otro, anto e otro tin purba pa e esun no domin'e. Si, anto asina e ta e ta e bo ta hasi cierto tecnicanan, anto esun cu domina esun e ta e ta gana. Anto den competencia. Kada movementu ku bo hasi tin bo ta haña punto, no? Aha, ya, ya. Dus den kompetensia un hende por gana dor di punto òf dor di submission. Ku mi ku bijvoorbeeld mi ta Knockout. Knockout, submission ta knockout ora bo. Si, oke, oke. Anto ya tin bia bo ta. E hende bo ta bringa anto esun tin mas punto ku bo, no? Sí, sí. Pero ainda bo por gana si bo hasi un knockout. Sí, ku bo hasi un knockout. Sí. Natural, natural. Ya, sin ke men ku bo pèrdè kompleto. Manera un por ehemplo, tur deporte tin nan, nan, nan tempu ku nan ta hunga, ku nan ta, ku nan ta tuma lugá. Futbòl di nobenta minüt, dos mitar, laga nos bisa beisbòl bo haña inning ta dura dos. Bo ta haña número op tin na momento, volley, set. Esaki kuantu ratu òf kon kon bo ta brinka? Pa set, pa ora, pa pa sus pa minuten òf pa ronde òf pa kiko? Esaki ta bai pa minuut. En mi tin ku bisa wey mi amiga un potret di mi tata di white belt. Ah, wow! Feliciano! Si, Bo di mi ta tei white. si! Pasobra Ata bo ta. e galiña aki, esaki ke ke un pregunta, prome bo si ke manera ki E mi ta? tio. Ah, bo tio. Esaki tabata na Hulanda, un competencia di American Grappling Industries. Anto mi a participa den cuater division e e tempo. Anto mi tabata un white belt, ke ben un starter. Anto, pero mi tabata basta avansa caba. Dus despues di esei mi a mi blue belt. Pasobra nos ta nos ta haña diferente belts. Ta con ta cinturon Sí, blanco, fla. Sí, bo ta berde, cuminsa na preto, blanco, sí, natural. sowieso. Anto. Depende como bo avansa, bo ta despues ta blauw 2005, dus blanco, blauw, lila, awo ki mi ta lila, anto bruin, anto preto ta esun max no? Si, anto di preto tambe tin yen yen strepi cu ta etcetera. Dus akinan dia mi ta ta mi a cuminsa, mi a cuminsa eigenlijk. Eigenlijk mi ta sa e sport aki kaba, pero mi no ta practiké ku e kimono, no. Mi ta hasi sin kimono, pasobra bo por practiké sin kimono tambe, sin e e ta otro, no gi nan ta si, nan ta yama no gi. No gi. Gi e kimono ta un gi, asina e yama, no. Anto sin e kimono ta no gi, anto si ta otro, si ta mas pa zelf defense, etcetera. Dus 2017 m'a bisti mi kimono, anto m'a sinti mi manera un super super woman. Sí, no? Sí, pasobra pasobra mi no ta bon den e sin e kimono, e tabata otro, mi mi ta bon den dje. Dus m'a bisti e kimono i nan m'a sinti mi asina bon, nunka mas mi kita kimono. Anto asina m'a kuminsá kompetí. Mi n tabata pensa pa bai kompetensia. Pero, pero bo, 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 e ora bo tabata na Hulanda? No. Mi, mi. Bo sali Kòrsou? No, m'a sali Kòrsou, m'a, m'a biba na Hulanda un par di aña. Si. Pero mi no a keda Hulanda, mi tin por lo menos. Fe Antias 35 aña foi Tias mas o menos so 30 y pico aña anto Hulanda mi a biba un par di aña despues mi a verhuis mi a bai biba Spaña mi a biba diferente pais pasobra mi ta traha internacional dus mi a travel hopi mi a biba na diferente pais anto toevallig mi a mi a stop na Zweden dus tabata toeval. Anto 2018 mi ta conoce Zweden causa mi ta bay bin door di trabou mi ta traha internacional den cosnan di petroleo y esey esey dus anto na Zweden eigenlijk dus mi ta mas yega train aki aya. Pero na Zweden eigenlijk m'a kuminsá bai un club. Anto e nan eigenlijk m'a m'a kuminsá kuné ke ke jiu-jitsu. Pero mi ta tin amistatnan na otro pais ku tabata train e sport aki kaba, anto nan tabata hasi kompetensia. Anto nan a push mi pa mi bai mi promé kompetensia, pasobra mi ta pensa, mi ta pensa pa hasié gewoon pa hobby, no? Sí, self defense, hobby. Anto mi amistatnan na Irland, pasobra mi a biba na Irland tambe un par di aña. Anto mi amistat na Irland ta train, nan ta kompetí, anto mi ta kòrda nan ta bai un kompetensia na Italia. Anto mi di ku nan mi ta bai pa wak nan, no, komo den. Komo atleta. No komo atleta, pero djis pa miron pa wak nan. Nan di ku mi no, si bo bai ku nos, bo tin ku bringa bo tambe. Anto asina e kos a kuminsá. Eenmaal masié, si, mi ta kòrda e promé mi a gana, dor mi a gana di dos lugá, mi di, ah, mi por. Ta p'esei e kos aki e ta buta bo ku bo ta bisa, ah, bo por tòg hasi sierto kosnan, no? Ku bo nunka bo no a pensa ku bo por hasi esei. Manera bo sa ora ku bo lansa bo tin self defense, bo ta sinti bo mas veilig riba kaya òf kaminda ku bo ta. Esei ta tin bèrdat den dje? Sí, bo ta sinti bo hopi mas veilig. Mi ta sinti mi ègt ku mi kana, ku mi mira sierto kosnan. Ja, bo bo ta haña mi ègt miedu, ke men bo ta voorzichtig sí. Sí. Esei sí, di voorzichtig, pero bo no bo sa si un kos pasa, e ta outomatis dor ku e kos aki tin un muscle memory, no, o bo bo train asina tantu e kos ta vanzelf e tekniknan ta den bo kurpa. Sí, Dus sí. un hende kue bo, bo sa vanzelf ki bo tin ku hasi. Sí, E ta sí, bai di sí, mes. sí. Sí. Esei ta e kos. Anto bo ta sinti bo mas sigur, sí. Di mes, riba kaya bo sa ku bo por hasi sierto kos kontra hende, bo no bo no ta hasié. Bo ta evitá. Sí, Bo ta natural. Bo no evitá. mag. Sí, En bo ta mal prinsipio. si bo wòrdu, ya. No, si si bo wòrdu agredí, esei ta Agredí, oké. pero no Sí. zomaar. No No, zomaar, no. no, Niun no. hende, p'esei e deporte aki tur hende ku train ta haña rèspèt. Bo ta sinti bo ku, ah, bo sa sierto kosnan, pero bo no ta usa nan, no? Pero bo ta sinti bo hopi mas mihó riba kaya. Oké, Sí. ban ban awor riba bo premionan. Sí. Mi ta mira oro, mi ta mira plata, mi ta mira brons. Sí. Laga nos kuminsá ku e brons. E brons ta kua añ i ya di kuantu bo a sali ta di trese ora ei? Sí, di tres. Anto na unda i laga nos bisa bo un par di pais ka partisipá den e toernooi aki. Sí. Mi ta mi a participa basta be, esaki ta di mi shete be ku mi a participa na e campeonato europeo ku ta tuma lugar na Portugal. Normal ta Portugal e tempo di covid, ta tin covid nos no tabatin campeonato, nos no tabatin training tampoco no, nos a keda mane casi dos aña sin nada. Anto despues e campeonato a schuif bai Paris no. Dus aña pasa. E tabata na Paris, anto e medaya di oro m'a gana mi divishon, anto m'a sali kampion di mi divisi. Pasobra nos tin diferente divishon, tin divishon di adultos ku ta e muchanan di for dieshete ai te trinta ai, anto despues nos tin e divishonnan di e seniors nan, e hendenan mas grandi no, anto e ta bai Di trinta pa 35, 35 pa asina. Anto bo mes por kies kua divishon bo ke, si bo ke bo bo mes edat òf bo bai pasa bou. Si bo ke bringa den adulto bo ta bringa den adulto tambe. Ta bo mes por kies. Pe ami ta preferá di bringa den mi grupo di edat. Mi ta den e veertig plussers nan. Meestal, maske mi ta sinkuenta pasobra no tin hende no, bo ta wak kada divishon ku tin hende. Anto. Pa mi divishon e tabata master for mi kese mas sali kampion aña pasá na Paris. Anto awoki dos siman pasá ta tin atrobe kampionato europeo na poder bek na Portugal ku tur e ta kontentu pasobra ta Portugal e mester ta. Anto ei mas sali mi divishon mes mas sali di tres luga ku ta e brons. Esei ta den mi peso pasobra e ta komparti pa divishon i peso. Edat, ami ta den peso di 69 kilo, pero. No ta mane boxeo of MMA ku bo tin ku pisa un dia prome. Aki bo tin ku pisa ku bo kimono. Anto e ta mei ora prome ku bo kompetí. Anto si ta e kos ku bo mester ta na peso, no? Bo mester pèrdè peso, bo mester bon dieet. Anto e kimono eigenlijk ta pisa mas o menos dos kilo, un kilo i tantu. Dus eigenlijk bo mester, mi mester ta 66 kilo di mi mes. Anto ke e no, seis ke dos kilo, seis shete mas o menos. Anto e dos kilonan a seka. Ke mi tene kuenta ke sei ke kimono. Ariba of abou di. Mi no tin mag di ta mas ku 69. Ok. Ni bo no tin mag ta menos. No, abou mi por ta kiko pasobra e kos ta ku e prome divishon ta lightweight. Ta te 64. Sí. Ke men dor ku mi ta riba 64 mi no por ta den lightweight. Bo ta den light. Dus mi mester bai e otro, pero mi no tin mag di pasa e 69 kilo. Oké. Si mi pasa 69 kilo mi tin ku bai un otro divishon mas alto. Otro divishon mas alto. Anto esei ta muchu muchu pa mi. E ta hopi. Sí, eigenlijk mi mester ta den lightweight eigenlijk. Sí, mi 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 a contento cu a acepta esey, pero bon ke brinke un bia, bon ke brinke un aña ora aki, laga no bisa, bai, bai, no, bai mas alto, bai riba seis, seis nuebe. No, ta mucho, pasobra mi ta hopi cuartico, anto mi ta haña e hendenan hopi alto, hopi grandi, e ta, e ta un tiki, Pero, ata Klein Duimpje deroba, deroba Goliath, Klein Duimpje. Yes, pero p'esey, p'esey rey. Tin e divishon, despues mi ta bringa mi divishon, m'a pèrdè maya di tres lugá. Dus mi no a mi por mi a pèrdè mi promé lugá di aña pasá. Na kue. Anto m'a sali di tres lugá. Anto tin un divishon èkstra ku yama open weight. Despues ku tur hende bringa añanan kos, tin open weight division ku tur e personan huntu. Anto awe bo bringa ku bo no sa ken bo ta haña, bo por haña un hende di. Super heavy weight. Sí, y Y la, hopi lights, pluma, tur hende hunto, no? Anto esei a pasa cu m'a yega final, dus m'a bay bringa esei, pasobra semper mi ta bay dos division, no? Hopi bia. M'a bay open weight, anto m'a bringa un mucho moe di super heavy. Super heavy ke men. Tachtig plus, pero e ta e por ta shen kilo tambe o no e ta ilimitá. Su edat tambe ta menos of? No, su edat ta mi edat, den grupo di nos edat. Ok. Anto ke a pasa rei ku di un manera of otro m'a kima mi pia. Si, den e cosa dus m'a pèrdè, mi pia ta lastimá, anto el a gana mi. Pero e tabata basta pisá, anto. Pero ta un challenge e ta, no? Bo tin no di bai esey, ta un challenge manera ei ta bisa cu Goliath etcetera ta un challenge. Anto bo por gana un hende. Si, sigur sigur. Bringa di bringa. Helaas ami, Usa cabes. si, helaas ami el a tira mi anto mi pia a a cos lastima, dus mi no a. Logra. M'a gana di, sí, Sí. pero m'a yega final, sí. Sí, esei, esei hopi importante tòg den Europa kompleto. Un, un, un pregunta, kuantu pais di Europa ta partisipá den Rònt mundu, torneo? e, e Ah, no, di Europa. E hopi pais, eigenlijk tur, pasobra e, Kasi e, tur tin. e, e ta hopi famoso e sport aki. Den tur pais di Europa tin e. Hulanda tin bastante. Sí. Dus tur pais, den Europese, European Championship. Tur pais di Europa ta representá. Ami a bringa un muchu moe di Frankrijk. Tur dos mi a bringa di Frankrijk. Ta tin di UK, di Engeland, di Tsjechië tambe ta tin. Dus di tur pais ta representá. Ami ta bringa pa Zweden pasobra tin nan mi ta biba, anto mi club tin nan. Nan ta puntra bo team, boso ta un team na Zweden of abo Laga nos bisa abo ta bai den un kategoria, anto tin mas hende di Zweden ta bai den, laga nos bisa, otro kategoria òf boso ta bai mas tantu hende den mesun kategoria? Nos ta bringa pa team, ke men mi ta representá Team Leites, ke men manera mi t-shirt ta bisa, Team Leites Stockholm. Ya, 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 Team Leites. Sí, ke men. Tur hende tin nan club, no? Anto ami ta representa Team Ladies, tin hende ta ta representa Gracie Barra of whatever. Anto mi ta bai den mi categoria awe. Mi ta bringa p'esey. Anto di mes na final di e competencia aki, pasobra tin hopi hende di teamnan masha grandi mes, nan saca e miyo team. Nan tambe ta haña prijs, no? Pero nos ta un club chikitu, dus. Ja, ma grandi den bringamentu. Sí, nos ta, nos tin nos hendenan. No ta tur hende ta, competencia no ta pa tur hende. Dus tiki hende ta bai ta competi eigenlijk. Ami ta un di nan, anto ami ta un di e tiki muhernan. Hopi hende ta competi local tambe. Local nos tin hopi competitie. Hulanda tambe tin hopi. Ja, ja, ja. Mi ta mi ta djis bisa un historia chikito anto abo ta pasobra bo a manda tur kos pa mi mi a lesa mi lesa tur tur kos mi a lesa e liña kòrá nan kaminda ku e deporte aki ta un deporte ku a nase diesnuebe bintisinku ke men di as het goed is e aña aki e ta hasi shen aña el a nase na Brazil anto el a bai Hapon. Hapon, ke men di e ora na Hapon nan a hink'é den otro ku awor aki e ta dispreid rònt mundu. Sí. Ok, e ta korekto? Kualke ko ku tin kos pa E ta buta serka, korekto, put'é serka pa e ta korekto. Pues e famia aki, famia Gracie, nan a pasa e deporte aki pa nan tur nan, nan rumannan, nan e sobrino, henter e famia. Anto e famia mes a verspreid, nan a bai diferente pais. Bai tal pais ta rond mundu pa e verspreid e cos y pasobra ta hopi efectivo no anto dus awor ki ta p'esey tin tanto club asina anto tur e e black belt nan ta nan tin un linea no anto e linea mester yega bijvoorbeeld ami ta boy di un black belt no boy di mi black belt di mi club pero e linea di dje unda nan haña su black belt e mester yega un Gracie semper e linea tin cu yega na e origen. Si e no yega na oreja awor no ta un black belt legal. Dus bo tin ku semper buska e origen di unda el a yega en mester yega na un un dje famia Gracienan ku ta esnan ku a inisiá e deporte. Na famia, riba famia, riba famia, Sí, riba e famia. liña mester E yega na ta un di siga. nan. Ok, Sí. Pasobra ok. diferente, e famia ta hopi grandi, diferente Gracie tin, anto nan a kuminsá, ke mester yega na esnan ku a kuminsá kuminsamentu, no? E liña mester yega ei. Bo, bo bisa ku bo tin gana di pa e sport ta na Boneiru. Sí. Ki bo ta pensa? Bo, bo no ta pensa bin lant'é kinanan? Mi no sa e e momentonan aki pasobra mi ta mi a caba mi estudio pasobra mi a siña un master na na Zweden na universiteit mi ta traha na universiteit awor aki dus ainda mi ta yong dus mi sa cu den futuro mi lo mi ke bin Boneiru pasobra mi gusta e pais aki mi stim'e hopi hopi mes dus e posibilidad ta hopi grandi. Den momentonan mi no sa ainda pasobra di mes mi ta hopi pega ku mi sport tambe, anto di mes lo mi no ke laga mi sport bai. Nunka. No, pero lokual ke lokual mi ke mende ta bo sa enunsi'é por ta tin hende ke tum'é over, ku Juist, ta yuda esei, den esei, esei pa si. nos lant'é. Esei si ta posibel p'esei lo mi tin gana di Bijvoorbeeld, dia mi mi bin un otro bes, duna un demostracion, kisas tin mas hende sa e sport, anto asina por lant'é, specialmente pa e muchanan. Mi ta haña ta efectivo ku e muchanan ku hende muhé, pasobra mi ta kere ku na Boneiru hende muhénan kisas no ta sinti nan sigur of mi ta kere en general ta asina, anto vooral muchanan na skol. Dus mi ta heta special pa e tipo di hende pa lanta o algo asina, anto si mi ta open pa pa haci algo akinan. Wak, pa bo pa bo haci algo por, bo mester sa bo tin Emma, Emma por contact tur tur hende, wanneer Peter Silberi ta uno mi ta pensa ora aki cu por na Rincon tambe tin e judo. Yu Elly, mi a olbida su nomber ora aki, pero Xavier. Xavier na aki, ke men di moda ku ya por ta nan por kuminsá ku algu asina, Sí. great, abo na kabes, ke men di pasobra awendia tur kos bo por manehá. Na unda bo caminda Sí, cu mi bo sa, ta. sí. Mi di no di ta kinan, pero pa inicia sí, anto lo ta great, anto kisas bin cu mi hendenan di Zweden tambe. Sí, sí, Bin duna, sí. esey ta mi vision, no? Un vision cu mi tin. Mi no sa con e ta bay tuma lugar ki dia, pero esey, pasobra mi ta subiendo di di cinturon tambe, no? Mi ta awoki un purple belt, esey ta mi ta. Dus mi yega mi brown belt mi ta basta alto caba. Anto ta mi ta mas avansa den den siña hende tecnicanan. Tene ki nos ta yegando na nos ora, bo mira nos ora ta bai laga nos masha lihe mes, i mi ta kere ku bo lo tin hopi mas kos di kombersá, pero laga nos lag'é te kinan, anto Ki dia tin fiesta? Mañan? Awe? Djadumingu. Ah, djadumingu tin fiesta. Ok, Sí, tin fiesta misa. grandi. No fiesta grandi, algo chikitu. Ya, ya. Nos splikashon purá purá di e kos, nos tin dos minüt di e kuatretnan. Aha. Sí. Sí, ok. Ok. Don ei. Sí, esaki ta e magana, e madai ora esun ku magana ai pasá. Esei ta mi mi kimono di mi club, anto mi kimono ku mi ta kompetí den dje. Ta e si esaki tambe ta di e aña aki, di dos siman pasá. Si, ku mi a gana di dos lugá den open weight, mi a gana e muchu muhé meimei a gana mi. Era cosa. Esaki ta mi coach, e muchu muhé ta di Francia. Si, e dos otronan tambe, dos di Fra, e ku otro mas di Francia e otro di Tsjechië mi kesa. Esaki ta mi coach, esun grandi, bo por bai. Esaki ta tambe ta di di Master Europe. Esaki tambe mesun cos, ma gana di tres lugar. Esaki ta, no e otro tabata di Barcelona. Si, anto akinan Tambe m'a gana prome luga na si. Anto esaki ta mi team, Team Leiders Stockholm, esei ta mi coach, esun na preto. Anto esaki ta dia mi ta white belt na cuminsamentu, esaki ta na Hulanda. Anto esaki tambe ta mi mi team. Si. Anto esaki ta mi tio. Hopi pisa, hopi mira bo dos tres bo por a carga nan. Si, antes esaki ta, m'a bai mundial. Mundial m'a gana di dos lugar na mundial. Antes esaki ta mundial tambe. Anto esaki ta nos ku a bai aña pasá nos team. Antes esaki nan ta mi dos coachnan. Si, dus loke mi ke bisa e ku kualke hende ku ke mi ke invitá e nan si nan ke bin Zweden laga mi sa. Via Emma nos tene Emma como contact persoon. Emma ta contact persoon. Dus bo bin Zweden, bin Stockholm, laga mi sa, mi por show you around, mustra bo, invita bo bin train. Dus bosan ta invita pa bini Zweden. Ok, ok. Masha, masha, masha danki pa comparti cu nos y hopi, hopi Éxito den bo den futuro ku bo bringamentu i tantu ku bo skol ku bo tin, ku bo lèsnan ku bo Si ta m'a kaba duna. nan awoki, Si. m'a kaba mi master. No, no, ma mi ke men di ku ku bo ta duna lès n'e Ah, muchanan n'e di muchanan, di ok, di yes, yes. Jujusti. Si. Ke men di esei mi ke men ku Si. hopi éxito natural tambe bo a kaba bo master tambe ta hopi great. Un éxito di nos ki banda i. Ya, nos a spera mas di bo den futuro. Mi ta mi ta sigui tende bo mesa. Nos a awor di ku mi den kontakto, nos a sigui monitor Sí. kon kon ta bayendo ku. Anto mi ta invitá Ok. bosan tambe bin Ok, Zweden. ok. Oké, tambe bin. Bon. Danki pa invitashon pa awe. Nada di danki. Ok, bon Sí. bon. Danki. Ayo. Sí, ayo. Ok. Oyente, di mes nos tin nos. Propagandanan y nos tin nos sponsornan y un de sponsornan ta den e caso aki ora cu den merdianan asina aki den oranan aki cu hamber ta bati bo un tiki o cu bo tin cu duna e spiernan forsa forsa bo por pasa na Omiras Omiras eynanan awe nan tin e e cabrito stoba rumannan cos dushi cu nos gusta cos crioyo cu nos Kasi nos tur gusta e kos ei. Kabritu stobá. Nan tin kabes ku higra. E e esei ta un koi dal awe. Bo tin chicharon di galiña. Hombre, ta ko du bon sueni nan ki tin. Nos tin sopi di kabritu tambe. I tur esakinan bo ta haña nan ku aros, aros dus aros blanku, aros moro, batata fresku hasá i batata fresku halá. Bo ta haña e e batata su so. Pero shonnan bo por hañ'é tambe cune co berde ya. E co berde cu nan ta yama spinazi. E cos ei no cu bo dal e batata machica y bo ta haña spir. Bo tin cu dal unu ya drecha e spirnan pa bo bay Stockholm bek. Yega duro duro riba hende nan na Stockholm. Anyhow, esei nan tin pa bo masha masha dushi mes. Y bo tin e berdura herebé of bo tin e salada berde tambe, kis for di nan tur bo por haña di mes ke kabrito soba, e banana asai shon, e e e kabrito ei bo dale ku su batata halá ku spinasi mira ki ta dale kos ta dal. O miras bo por yam'é na shete ochenta binti ocho ochenta. Karnaval ta den kurpa shon e e. Karnaval tur hende ke selebrá karnaval masha dushi mes ke kon ai sera grupo, famia, ruman ku ruman, kasá ku ku kasá, ban mira ki yunan bo ke bai dal bo grel, mi ke dal un grel masha dushi mes, ah nos tur sa ku na Boneiru ki nos gusta nos galiña riba grel, anto nos galiña ta serka win. Win di Punta Blanco bo ta hañ'ele. Seca win bo ta haña tres galiña pa solamente dies dollar. Shownan sera cu famia, ba mira, cumpra galiña seca win, haci bo bo barbecue, bo ta buta e pianan, e pecho bo ta traha bo salada di galiña asina aki dushi cu su pan, anto e hala tambe bo ta haci e bandanan, e. E lombanan aki bo ta traha un tiki sòpi lomba, un stòki sòpi wesu, ke men di bo por varia tur e kosnan ei riba e galiña hente ku bo kumpra ei. Na unda bo ta haña esei atrobe un biaha mas seka Win Win Webu. Su number di telefon ta tres biaha shete sinkuenta dies dos. Shownan, bo ke bai karnaval? Ai, pero tin. Tin manera awor aki mi ta mira medalianan ki medalia di oro. Tur hende ke kue medalia ei pa bo sa pa dirti pa haña oro. Ke men di mira aki. Awel ba mira bo por pasa serka SS Security nan ta sòru pa tur kos keda intakto den bo kas ni nan no ta laga ni un muska drenta den bo kas. Bo tin tambe Obersi Group, esei ta sòru pa tur bo tekeningennan, pa tur bo kosnan ku bo mester pa numero, saka kopí, etcetera. Bo tin Rocargo Services, Rocargo Services ta wòrdu ta ta sòru pa bo container bini di kua parti di mundu, di Stockholm, di Zweden, di China, di unda ku bo ke p'e yega Boneiru nèchi nèchi. Bo tin Caribbean Dental Care, esaki tambe ta sòru pa tur bo produktonan, pa tur bo kosnan ku bo mester, bo ta djis pasa na Caribbean Dental Care, esei tabata nos sponsornan pa hasi e programa aki posibel. E shownan te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winklaar. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setentiocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De druk riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta di djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta e unico optica cu ta habri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di uno. Pa mas informacion yama shete uno shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Mehita me dia, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion Tras Noticia pa awe djaweps seis di februari. Manera nos a primiti eigenlijk fe siman pasa, nos mester tabata tin diputado Angelica den nos programa pero dor di ami a haci un fout di haci double booking, mi mester a schuif Angelica pasobra el a bin fe Hulanda, enton el a coopera cu nos pa el a bini awe cerca nos. Nos yam'e bon tardi, bon bini cerca nos. Angelica, bon tardi. Bon tardi, masha masha danki p'e invitashon. Anto en bèrdat no tabata un problema ku si hende bin djafó ku nan tin ku bai promé. Bo ta koperá. Di mes, di mes nos ta koperá. Mi ta apresiá esei enorme. Angelica, un seru di problema bo a tuma bo dilanti un dieskuater luna pasá. Ba ba realisá òf den momento ei kiko ta warda bo òf bo tabata ta wor bo a top'é ora bo a Habri tur e portanan. Bon pregunta. Mi ta kere dieskuater luna pasá tabata e eskoho kiko mi ta hasi. Mi ta tuma e oportunidat aki i mi ta bin i mi ta traha pa mi isla natal òf mi ta keda ku mi dushi bida ku mi tabata tin na Hulanda. Mi a volg den transkurso di añanan di mes kiko ta pasando na Boneiru, ke men no tur kos tabata un sorpresa. Pero mi tin ku bisa, ora bo drenta den e aparato e ora bo ta haña sa kon e situashon ta mes mes. I en bèrdat nos tin hopi, hopi, hopi reto. Nos tin masha hopi trabou mes, foral komo nos direktorado di RNO. Tin hopi kos ku tin ku bai pasa. Pero bisa bo bèrdat, nochi ami ta un persona ku nunka a kore pa reto. Ke men mi no tin e sentimento ku esaki ta algu ku. Ta overwhelm mi, laga mi bisa asina. Mi tabata tin un bon indikashon di kiko e trabou aki lo a bai inserá i tambe un bon indikashon di tur e retonan ku e tiki rekursonan ku nos tin, pero esei no ta kita mi gana di traha tur dia pa mi lushi isla. Ta krea stress? Ta krea hopi preshon i tambe stress, pero ei banda tambe mi ta un persona si bo wak mi karera i mi tipo di trabounan semper mi tabata tin hopi responsabilidat i funshonnan kaminda tabata eksigí hopi di mi persona kimen mi ta kustumbrá di traha den un den funshonnan ku ta eksigí hopi responsabilidat i di mi persona. Mi no ta ervare komo hopi stress, pero sí nos tin hopi reto, lokual sí mi ta purba hasi komo persona, lokual mi a hasi henter mi karera, ta semper pa tin un balansa entre e trabou i e bida personal. E Esei bo, i bo ta hasiendo ke tu bai? Esei mi ta hasiendo ke tu bai, ke tu bai. Ta importante ora bo ta hasi e tipo di trabou aki pa bo tuma tempu tambe pa. Socialize. Sí, socialize, pero tambe pa reflehá, pa bo tuma bo rust, pa den weekend bo hasi kosnan ku eigenlijk den den siman no tur ora ta bai. Tambe hopi bia nos tin ku traha den weekend, pero mi ta hopi selektivo di kiko mi ta hasi sí òf no. Anto mi ta splika tambe ora mi no por bai algu òf ora mi no ta alkansá di bai algu, mi ta splika tambe dikon mi no ta hasié, òf un otro kompromiso òf un otro kos. Pero ta hopi importante den e ròl aki, anto esei ta konta pa nos tur ku ta traha den gobièrnu, pa bo tuma tempu pa bo mes. Anto esei ta hopi importante. Aki kuater aña nos ta mira Angelica a sali ku kabei blanku do. Bon, mi ta kere mei mei di tur e pretonan aki mester tin un par blanku ta biniendo, Pero no pa motibu, señor Willem. pero no pa motibu di trabou. No, mi ta spera ku no. Manera mi ta bisa, Esei e stress ku bo a bisa e, ora. e, e stress ta algu ku nos tin ku deal kuné tur dia, pasobra tur dia tin retonan, esunnan ku bo ta tin kaba ta keda pará, pero tur dia ta bin reto nobo. Anto esei ta algu ku mi tabata sa ku ta parti di e trabou aki. Importante ta pa no solamente nos komo persona Salbaguardiá nos salú mental i emoshonal, pero tambe ta importante pa bo tin un par di hende rònt di bo ku ta bisa bo, Angelica, e kos akí Legumai ei, ba hasi otro kos. Òf Angelica, tuma tempu. Òf Angelica, Bebe un kòp di kòfi, relax awor. Esakto, esakto. Mi mi sa ke ta sosodé den realidat, pero mi ta mi ta bis'é, kisas ta imaginario. Bo ta ba fe trabou òf bo ta yega trabou òf bo ta riba kaya, bo tin e grupo ku ta bati man riba bo skouder, bisa bo bon trabou, bo tin e grupo ku ta bisa bo, ki dia mi ta haña mi kaya? E de laatste ta un grupo hopi grandi. E no ta solamente ki dia mi ta haña mi kaya, ki dia mi ta haña mi tereno pa mi traha mi kas. Konta ku e lista di espera, diputado kiko ta para ku tur e burakunan aki, diputado no por, diputado mi kaya ta para riba listanan pa años, dikon e no ta wòrdu drecha ainda, diputado ki dia bosan ta kuminsá move, diputado eseinan ta kos ku tambe ta parti di e trabou aki. Tur kaminda ku bo bai. Esei ta e kaso. Ke bo ta haña? Ke, Bo ta oké. haña. I bo ta handle tambe? Bo tin ku handle, pasobra e ta parti di e trabou. Oké, oké. Anto esei si mi tin ku bisa por ta ta bon pa mi splika tambe ki tipo di persona mi ta den e sentido aki. Pasobra tin biaha mi ta haña feedback ku mi ta hopi direct. Si. Anto. Ku te sona asta arogante. Ku nan bo nan bo bisa ku bo ta Por ta arogante. cierto hende por interpreta como arogante, pero ami no tin e sentimento cu mi ta arogante at all. Mi ke splica tambe cu e persona direct cu mi ta hopi hende ta pensa dor cu mi a biba asina tanto aña afo cu esaki ta un resultado por ta di mi experiencia bintisinco aña na Hulanda y Bo mi sea ontvreemd buta. for e boneriano. Exacto. Esaki mi tin cu bisa cu no ta e caso at all. Pasobra e personanan ku konosé mi for di tempu ku mi tabata biba kinanan, tambe mi ta kere nan konosé e mayornan ku mi tabata tin, anto vooral mi mama, ku tabata un señora bon portugues, anto mi tin ku bisa ku e direktheid ei a drenta fo'i tempu mi tabata biba kinanan. I tras e direktheid tin e lieve Angelica Lief. Angelica lief tambe ta ei. Pero Angelica tambe ta realistico, anto si algo no por, e ta bisa bo flat e no por, of e no por asina aki, of e no por awor aki. Pero mi ke pa tur hende sa cu tur dia mi ta traha duro riba e retonan cu nos tin, anto esai ta Pa bo lo soluciona. keda. Exacto, exacto. Mi ke pa prome nos bai diki den detaye pa bo claria dos cos cu ta bibando na Boneiru cu mi ta haña cu abo cu conocemento por splik'é bon pa sak'é for di e mundo. E asuntu di destaho públiko, ku tin sekresia si òf nò, ki ora tin sekresia, ki ora no tin sekresia, pasobra tin diferente forma di destaho. Tin destaho públiko i tin destaho ku envelòp será. Ta bon pa bo splika un tiki kiko ta e dos diferensia di nan. Bueno, laat nos kuminsá dikon gobièrnu tin ku organisá un destaho ku ora ku nos ta traha ku sèn Di pueblo, di sí. pueblo. Ke men ta importante pa den tur e proyektonan ku nos ta bai saka òf nos ta bai skohe un kompania pa yuda nos ku esei, ta importante pa nos haña e mihó kalidat posibel pa e mihó preis. Anto e dos kosnan aki, masha danki, e dos kosnan aki ta bai huntu. Ke men tin biaha por ta e prijs ta e factor mas importante y otro biaha por ta e calidad ta e factor mas importante. Un destaho publico, publico, laat nos yam'e un publieke aanbesteding, ta encera cu nos como gobierno ta defini un pregunta cu nos tin pa un proyecto. Anto bo ta but'é riba merkado, bo ta publiká. Bo ta publiká tur bo eksigensianan bo ki p'e proyekto. Bo ta publiká e proyekto, bo ta publiká bo eksigensianan, bo ta publiká kiko ta e término ku mester entregá un proposishon, bo ta publiká kiko despues ta e término ku e kompanianan por hasi pregunta, bo ta publiká ki dia bo ta bai respondé riba e preguntanan i tambe bo ta publiká. Ki dia bo ta hasi eskoho. Ki dia bo ta hasi eskoho. E tipo di desaho aki ta un desaho ku ta eksigí, pasobra si mi publiká algu habrí, tur hende por inskribí. Anto esei tambe ta nifiká ku mi mester tin un tim den e aparato ku ta bai tuma nota di tur e proposishonnan ku a drenta, pero tambe ta bai beoordeel kada un di e proposishonnan. Esei ta evaluá. Esei ta un manera di hasi e destaho. Hopi bia si bo wak e proyectonan cu nos ta haciendo den infrastructura, bo por dicidi tambe di haci un. Pero para, no, no bay den otro ainda. Ok. Ba asesor publico, e comision evalua, ba a yega e dia di scoge. Si. Tur hende cu a entrega proposicion ta bini hunto? Tambe ta un organisacion abo como partido cu ta formalisa e destaho. Ta disidí kon e proseso ta bai. Pero mayoria di biaha tur e hendenan ku a entregá un proposishon ta wòrdu invitá na final pa bo presentá Bo. dikon bo a skohe, kiko bo a skohe i pakiko bo a skohe. Oké, anto e ora ei ta eigenlijk ta match e prijs, e prijs nunka gobièrnu no ta bisa hende delantá ki ki sèn kuantu sèn e tin pa e proyekto. Mayoria di biaha no ta. Laga mi bute asina aki, si bo ta buskando mihó kalidat pa mihó prijs, i esei ta e meta, bo no ta publiká kuantu sèn bo tin pa e proyekto. Di mes, bo tin ku bai hasi bo evaluashon bo mes pa bo sa, pasobra kòrda nos no por hasi nada ku no ta presupuestá. Dus ora mi bai hasi un uitvraag òf mi hasi un destaho, semper mi mes mester tin un análisis di un schatting di cuanto mi ta kere. Mi tin p'e disponibel. Mi lo mester tin p'e disponibel. Correcto, ok. Exacto. Ora bo a scoge nochi na e descargo publico, Joe cu Sara cu ta me scribi, ta haña sa mi prijs? Si. Hopi Ami bia. ta haña sa prijs di Joe cu no. Depende con e entrega di envelop a bay, depende kico a palabra. Ok. Tambe por ta cu bo ta bini Huntu den un grupo, tur hende ta habri nan prijs, esei tambe bo tin, tur hende ta habri nan prijs, presentá nan prijs, anto e ora gobièrnu ta bai analisá e e proposishon, anto tin biaha partidonan ta pensa huntu ku nan mes ku pasobra mi a entregrá entregá e prijs di mas abou, gobièrnu ta bai selektá ami komo kompania pa hasié, pero esei no nesesariamente ta e situashon. Kiko por strob'é e ora ei? Kiko por strob'é? Un ehèmpel ta, Nochi a entregá un proposishon, pero Nochi a ekskluí por ta sierto postnan den bo Ku tabata den proposishon. deskribí den bo san. Sí. Por ehèmpel, nos ta deskribí dus kiko nos kier pa e proyekto, ki solushon mester bin, anto tambe nos ta deskribí op hoofdlijnen kiko nos ta verwagt ku nan ta presentá per post. Si nochi por ehempel ta bisa mi, Bo sa Angelica, e proyecto aki ta un tiki riscante pa mi, dus mi no ta entrega un post fiho pa kibramentu of cobamentu den clip of whatever cu e tipo di trabao por ta. Por ta nochi ta exclui esaki den bo oferta y bo ta bisa nader te bepalen naar gelang di e trabao. Kico ta pasa e ora nochi su proposicion Ta barata. Lo por ta barata si un otro un partido no a exclui tur post y si a tuma e risico riba nan mes, pasobra esaki nos ta lubida hopi bia, pasobra si nochi exclui algo for di e proposicion, esey ke men cu nos como gobierno. El a manda e riesgo pa bo. El a manda e riesgo pa mi. Anto locual nos ta purba haci den escoho di e companianan, e partidonan cu nos ta traha cune, Nos meta prinsipal ta semper pa no solamente wak pa e sèn ku nos tin ku saka pa e proyekto pas den lokual nos a pronostiká pa e proyekto, pero tambe nos tin ku wak pa e pas den tur e otro kosnan, ke men e kalidat, e preis pa kada parti i nos tin ku minimalisá kualke riesgo ku lo por tin Pa pa gobièrnu. Semper tin Lo situashonnan keda imprevisto ku ta pasa, anto. Eseinan tambe nos ta skirbiendo den nos kontrakt. E ora den un evaluashon entre e partido ku representantenan di gobièrnu tin ku analisá si en bèrdat esaki ta e kaso i huntu mester yega na un komprondementu, un akuerdo di kiko e preis èkstra ei lo por ta. Oke, pero den e promé kaso kaminda por ehèmpel m'a ekskluí ku mi no ke kore riesgo di koba kalichi ku pieda, Nader ta bepala ta nifiká ku si mi hañ'é, si mi hañ'é, ta bien e konosido meerwerk. Ora mi yega nan mi ta manda un resiu i sa otro, sí, sí, pero mi haña mi ku. Esei ta e konosido meerwerk. Anto nos komo gobièrnu, anto esei ta algu ku sigur den e dieskuater luna, diesinku lunanan ku mi ta ei den gobièrnu ta algu ku mi ta purba di organisá mas tantu ku ta posibel. Nos komo gobièrnu nos. Nos responsabilidat primariamente ta no solamente pa nos haña e kalidat di e eksigensianan ku nos a buta den den e proyekto ku nos ke tin, pero tambe ta nos responsabilidat pa tur kaminda ku nos por evitá di tin meerwerkposten. Oke, ke men e de lastu diskushon ku ta tin ku kompania A a haña e trabou apesar ke tabata 150 mil dòler mas hopi, por ta motibu ku esun mas abou. no a kumpli ku tur rekisito. Den e kaso aki ku Nochi ta referí na dje no tabata un montante di 150 mil pero tabata 136 algu mas mil, dus mas o ménos. Anto e eskoho pa e kompania ku a haña e trabou no ta solamente pasobra nos a haña ku el a bin por ta ku e mihó solushon pa e problema ku a wòrdu presentá, Pero tambe ku si bo wak su proposishon e tabata mas kompleto ku hopi otro kompanianan ku tabata mas abou. Si, pasobra e mes a bisa den un otro destaho e tabata treshen mil mas abou, pero e añe. Pasobra e no a kumpli ku tur rekisito. Mi no sa kiko tabata e resultado di e destaho ei. Mi ta kere kada destaho ta riba nan mes. Un kos si ku mi ke klarifiká si den pueblo tin e sentimento aki, ta ku nos komo Kolegio Ehekutivo tin un par di meta, manera mi a bisa primariamente wak pa nos hasi budget is budget, pero tambe pa nos purba di un manera òf otro habri e merkado na Boneiru un tiki mas pa nos haña mas kompanianan tambe pa yuda nos ku tur e retonan ku nos tin. Pasobra si bo ta keda riba e topiko di infrastruktura, nos sa ku semper den pasado tabata tin un òf dos kompania ku primariamente tabata kapabel di hasi hopi trabou, laga mi bis'é asina, pero tiki tiki nos ta purbando tambe di dunando otro kompanianan òf invitá kompanianan, por ta un kompania di eksterior tambe, pa e tambe por partisipá den e destaho. Oke, e echo ku ta un kompania so tin un fábrika di asfalto un ròl? Por parti. Na e momentonan aki no ta un kompania di infrastruktura so tin asfalt, tin mas kompania ku ta trahando riba esei, pero hopi biaha e otro kompanianan ku tambe a entregá un proposishon, anto laga nos bisa den nan proposishon nan a buta ku nan ta bai usa asfalt, Nan tambe hopi bia tin ku bai bek serka e Nan tin otro ku puntra kompani. pa pone nan Exacto. kòst prijs di asfalt. Exacto. Oké. Pero si nunka nos habri e merkado i duna mas partido chèns pa por gana sèn riba e tipo di proyektonan aki, nunka nan lo yega na un nivel tampoko pa por inbertí den e kosnan ku ta nesesario pa por hasi trabou, manera un planta di asfalt. Oké. E di dos dos punto ke dami abri nan, sekresia di dje. Tin violashon di sekresia òf por tin violashon di sekresia? Mi ta kere den tur desaho por tin violashon di sekresia. No lubida ku tur trabou ku nos ta hasi ta hende ta hasi nan. Anto tur hende tin, mi ke men nos tur ta hasi fout òf nos ta hasi por ta un kos ku no ta preskribí den un proseso manera e mester ta. Den tur destaho bo tin e riesgo, depende kon bo organis'é, ku esaki por ta e posibilidat. Pas un meneer a bisa mi dia den diskushon a mes el a yama mi bisa mi ami tabata na un destaho mi a perde e destaho mi mes e meneer a bisa ma ku e a yama mi doño komo mi bisa kompadre mi a perde e destaho ku Angelica of nos a perde pa shen mil dus ya mi ta e ta bisa mi ta e prome hende ku a saka afo ke men ku e ta mira e komo un violashon di sekresia paso tin asina tantu hende ku ta mira Wak Como ta bisa uiteindelijk. Sí, al fin. Al fin. Nos como gobierno tur prijs pa tur proyecto eigenlijk por ta informacion publico. Ke men tur hende por puntra cuantu cen e proyecto aki a costa. Anto nos sa tambe cu nos ta biba riba un isla hopi chikito, ke men e companianan tambe ta papia cu otro, laga nos bute asina. Anto nos no por kita e riesgo cu lo sali pafo al fin kico e prijs tabata ta. Locual mi a bisa na cuminsamentu tambe, locual ta importante ta pa ora mi entrega un envelop anto nos a discuti over de prijs anto ami toevallig tabata tin e prijs di mas abao cu mi a asumi caba cu mi ta haña e proyecto. Esey si ta algo cu echt mester bay cambia pasobra al fin ta al fin ta gobierno ta dicidi ken ta haña e proyecto. Bo a sinti of bo a haña informashon ku tin ku tin prijsafspraken tambe delanta? Ami ku bo nan komprende ki mi ami ku bo ta palabrá tum'é numa No bai chi numa mas barata to. E Bonaire ta un isla hopi chikitu. Ke men per definitie mi ta ga dervan uit ku tin komunikashonnan ku ta pasa Un pa pafó otro. di klaro mi ta kere ku negoshantenan ta negoshantenan anto semper mi ta kere komo komersiante bo ta purba Regla trabao mas tanto cu ta posibel ta algo cu nos no ta exclui. Nos ta biba den un mundo hopi realistico, anto ta algo cu por ta un hecho. Na e otro banda mi ta kere ta deber di nos gobièrnu pa organisá nan organisá nos kosnan transparente ku kriterianan ku Skerpi, si. skerpi pa definí dikon nos ta hasi kosnan ku nos ta hasi òf skohe kosnan ku nos ta skohe. Esei ta nos responsabilidat. I no lubidá tambe manera mi a bisa ku promé ku nos hasi un destaho semper nos mes tin un pensamentu di kiko e preis lo por ta. Anto ei banda sí mi tin ku bisa ku tur persona ku ta laborá den nos aparato gobernamental no tin ku lubidá ku nan a hasi esaki un biaha. Anto einan ta importante tambe pa nos tur tuma nos responsabilidat i ta akapará pa por deal ku e responsabilidat ei. Esakto. E promé biaha ku bo a bin serka mi aki na Papiando Infrastruktura bo a usa un Terminologia bo a hacer pregunta na mi pero bo a bis'é tambe ta bo beleid e bay bira cu no solamente bo ta duna of bo lo bo bringa pa e maneho ta duna trabou pero bo ke tambe pa mantencion di e trabou ta parti di e gunning. Exacto. Bo a inculke. Esey ta algo cu nos ta trahando riba dje den nos contractnan cu nos tin awor aki ta responsabilidad e responsabilidad Di e compania. responsabilita. E kompania ka responsabilisá, danki señor Portugues, ta responsabilisá e kompania kaba pa den un periodo e ta keda responsabel pa e mantenshon. Mi ta kere ku nos ta, si bo mira den e fase ku nos ta awor aki, esei ta un bon kos. Te ainda na Boneiru nos no tin e eksperensia ku un kompania no solamente ta hasi e trabou, pero nos por bai asina leu ku e kompania ta finansiá sierto parti di e trabounan. Awor ki nos tin par di limitashon ainda den nos presupuesto ta kosnan ku nos ta pensando riba dje si, pero tambe ku e kompania ta keda responsabilisá pa e mantenshon. Pa kuantu aña bo sta ta duna e? E añanan por varia, pasobra ta dependé. Ora nos traha un kaminda, anto eigenlijk bo kier bai un término largu, bo ta trah'é pa algu di diesinku pa binti aña. E invershon mester keda eigenlijk mantené pa e yega na e diesinku pa binti aña. Den nos kaso nos tabata tin hopi aña ku nos ta konfrontá mantenshonnan atrasá, anto bo ta ripará ku kosnan a kuminsá kibra hopi mas lié. Pero esei ainda ta e reto pa hasi, anto toevallig mi ta papiando ku sierto kompanianan kaba pa ku e pensamentu aki. Mi por duna bo un ehèmpel, si nos kue E konekshon di Santa Clara. No mi no por test, bo a papia ku tur e grupo. Sí, den december aña pasá mi a invitá mayoria di e kompanianan ku tin nan kompania privá. Anto toevallig ayera mi tabata tin un kombersashon ku nan kaminda nan a bin ku un proposishon. Anto esei ta algu ku nos ta bai analisá den e periodo ku ta bai bini. Pero algu ku a sorpresá mi positivo den e e kombersashon ta ku nan tambe a bin ku idea di nan mes tambe pa finansiamentu i mantenshon pa términonan mas largu ku nos ta ku ta usuabel riba nos isla, usual riba nos isla. Ma ma bisa bo tambe promé ku nos programa ku mi ta bin ku e pregunta aki sin sigur ta despues mi ta bai trohe un tiki mas grandi promé e gobièrnunan anterior Tabata usa e sistema pa pa aliviá di frees e bovenlaag, awor ki mi Kòrsou ta usando e masalmente, frees e bovenlaag, pone un toplaag di sinku, seis sentimeter mi no sa, ku mi a puntra un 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 kompania di asfalto bisa awor kos ei ta duna bo kon gemiddeld sinku pa shete aña di durashon, pero e ta duna espasio, ruimte pa bo hasi mas trabou. E pregunta na bo ta, bo sa laga esei los? Bo sa no ta usa e sistema mas? Bo sa ta bai ègt e sistema di grondige aanpak di di kamindanan ku ta mas karu, unu, dos, i ta mas tiki kaminda bo por hasi Exacto. esei. No, mi no ta kere nos a laga e pensamentu aki los at all. Si bo wak e e proyekto na Kaya Internacional ku a pasa tabata e kaso ku a freis i drecha Esun di airport. Esun di airport. Esei tabata posibel pasobra e kaminda no tabata tin problema grandi ku fundeshi ainda. E kaminda a kuminsá skeur pero den e promé laag di asfalt ke men tabata na tempu pa por hasi esei. Anto pa e proyekto esei tabata un bon solushon pasobra e Pida di e kaminda i nunca tin problema ku ora awaseru kai ku e ta keda pará riba e kaminda tampoko. Dus e solushon ei ta no ta algu ku nos a laga los, solamente si bo mira e proyektonan mas agudo òf e problemanan mas agudo ku nos tin den infrastruktura anto bo papia di. di e hoofdontsluitingswegennan, e e kayanan mayor ku nos tur ta usa, manera un kaya Industria òf kaya Bedico Cruz, ku ful e konekshon di nos sentro di siudat. E kamindanan aki, si bo wak e fluho di awa a krea na hopi parti problemanan grandi pa ku kada biaha tin buraku, enton mester keda yena buraku. Pa e partinan aki, e tipo di proyekto aki no ta pas. Primariamente si mi kue un kaya Industria, e e. Da hende a kobra e kaya Industria ta kore di e rotonde di Bonaco te na rotonde van de Tweel. Exacto, tene konekshon ku kaya Nikiboko Zuid. Korekto, si. Si bo kue kaya Industria awor aki bo ta wak ku E e kaya tin hopi problema dor di fluho di awa. Manera nos sa, si bo wak e sentro di siudat, tur e awanan ta bini si nos kue di kaya Nikiboko Zuid i e area for di Nikiboko bai patras i aki banda bin ariba ora nos pasa playa tur ta bini den e sentro di siudat bai den saliñanan. Ke men kaya Industria ta un konekshon hopi importante den e sentido ei. Dus Kaya Industria ta un proyekto kaminda nos no por solamente bai freis e asfalt dreche, sino nos tin ku hasié aki sinku aña sigur atrobe. E ta un proyekto ku eigenlijk bo tin ku solushoná e e problema di desagüe tambe. Anto esei en bèrdat ta tuma un tiki mas tempu, pero nos a spera ku e ta un solushon mas duradero ku e sinku aña ku bo lo a hasi solamente. Anto dikon e ta importante? Pasobra si bo wak e tipo di konekshonnan aki, nan a bira asina ta asina importante riba nos isla, no solamente si bo wak e konekshon di containersnan ku ta yega. Nos ta pidi wak un ratu, nos ta nos ta habri e mesora, sigui bai. No solamente e konekshon di tur e e containersnan ku ta yega riba nos isla, ku tin mayoria tin ku bai kaya industria i e area ekonómiko ku tin einanan, pero tambe tur e grondstoffennan, tur e mineralnan ku ta drenta nos isla, ku ta pasa via nos waf i tin ku kore bai Santa Clara, e konekshon di kaya industria Nikiboko Zuid, ku tambe ta un problema e de laatste parti for di e rotonde di Van den Tweel kaya Nikiboko te bai pasa Lansorisa, yega konekshon ku Santa Clara, ful e konekshon ei ta na un situashon. Na wèrki. Esei ta un bon palabra. Na wèrki. Na wèrki. Anto eseinan ta proyektonan ku awor aki nos ta. Nos tin ku hasié, nos tin ku hasi e proyekto i nos por, nos tin ku purba hasié mas mihó ku ta posibel. Oké. Esei ta trese mi na sèn. Sí. E tin di haber ku politik, pero pero e tin di haber tambe ku, Clark ta ta kina ayer, ayer, anteayer. Anteayer. Kon. Nos ta, na aprel binti binti dos, Hulanda a sera un konvenio ku Boneiru, ku Boneiru spesífiko, ku e ta duna Boneiru ménos sèn na vrije uitkering, anto e ta yuda Boneiru hal en tur e retraso den su infrastruktura ku tabata kaminda, edifisionan, waf i aeropuerto. No a kom van de grond den e sentido oké a diskutié na 2016 ku meneer Plasterk a a los algu a bini den e bestuursakkoord a pone sèn disponibel pero nan a pone sèn den tranches dieseis miyon mi kere ota dieskuater miyon mi ta kòrda pa mi ta bai pa e bedrag. Clark a keda na mi parecer correct a bisa tene si mi mester shen miyon pa mi drecha den un tiro grandi hopi cos mi no por duna mi chens di fia enton mi ta paga sinku miyon pa luna pa aña perdon nos a bay un tiki mas leu sinku punto sinku si paga interes ta un tiki mi ta paga den binti aña bek e shen miyon. Awor aki bo ta duna mi dieskuater mion, ku ta mas ku sinku mion. Bo nan a primiti dieseis awor aki. Pero mi por hasi, oh dieseis. Pero mi por hasi nada. Mi ku e ehèmpel ku bo a bisa di kaya di Rincon, Rincon ta bintiun kilometer, pero ta dieskuater kilometer, pero ta dos o un punto dos bo por hasi awor aki, si no tur sèn ta bai. No, políticamente no tin otro opcion? Pasobra bo ta caba nunca cu e diescuatro No, mion. pero mi ta kere manera Clark mes a splica bo tambe, nochi nos ta hopi limita, nos no tin, nos no por fia Mi sa, sen awor pero aki no pa tin un haci esey. discusion cu E el a sa. discusion ey ta pasando diariamente, e discusion aki ta cu Ministerio di BZK, e discusion ta cu Ministerio di INW, manera bo sa a Pero mi ta sali. tende den Eilandsraad. El a sali den diferente rapòrtnan di IDVersa, por ehèmpel, tur hende ta atmití Ku falta sèn. ku falta sèn. Tur hende ta atmití esei. A bin un kabinèt nobo, a kabinèt nobo tin su mesun vishon riba kosnan ku mester pasa. Tabata tin hopi diskushon di pas aanpassing di Wolbes i Finbes. Kos ku a wòrdu botá on hold, awor aki ta bai kuminsá diskutí atrobe. Dus esaki ta un diskushon ku ta tuma lugá sigur sigur i nos ta hañando Pero awor no ta bisa bo taakverwaarlozing pasobra bo tin ku sòru pa rehabilitá esun dañá, bo tin ku traha nobo. Pasobra bario nobo, bo tin ku sòru pa zandwegen, pasobra bo por tin ku ontsluit tambe nan ku ta bai kunuku. Exacto. Dus, ta wero nan tin nan mes ke mes un palo nan ta dal bo bisa otro. Anto pakiko nochi ta kere nos a bai korte als het gaat om taakverwaarlozing? Esaki ta netamente e kosnan ku nos tin ku responsabilisá i protehé pa nos pueblo. Pero, oké, pero e ora mi ta haña. Oke, mi ta puntrando bo, oke, mi ta haña ku na de bevolking tur tin muchu tiki komunikashon. Pasobra e bevolking no ta mira e e relatie. E ta tende di bo so, mi tin ku hasi loke mi mi tin ku rema ke rema ku mi tin. Mi tin ku mi por tra drecha dos kaminda so pasobra asina esei ta yega. Anto esei Anto ta Joe ta algu. bisa bo si, pero mi kaminda ta mas importante su nochi, Exacto. bo a drecha di nochi pasobra nochi Exacto. vota pa bo. Anto esei ta e algu hopi kompleks pasobra nos tambe ta limitá na Tempu ku nos ei sintá pa hasi kos den tur sentido. Kere mi lokual mi ke bisa nos ta botando hopi preshon riba e punto aki, structurele gelden voor structurele zaken. Tambe mi ta kere diputado Abraham ta hasiendo un hopi bon trabou pa wak den nos presupuesto kon pa krea fondonan ku nos mes por kuminsá hasi mas tantu for di e fondonan ei, pero ta keda e limitashon sigur ku Nochi a deskribí. Pero ainda mi ta kere ku e e fondonan ku nos tin, nos tambe tin ku evaluá i hasi e kosnan korekto ku e fondonan No, ku mi ta nos tin. komprendé, mi ta komprendé. Anto e fondonan ku nos tin awor aki, nos tin ku saka nan i usa nan manera mester ta tambe den periodo ku ta bai bini. Echo ta keda ku awor aki nos tin un zwaar tekort riba kiko nos por hasi Oké, ku pero mantenshon. ta pone riba bo e e preshon pa splika komunidat pakiko bo ta skohe tal i tal. Sí. Pakiko bo ta pone prioridat. Pasobra ami fo, ami ku ta den mi kaya, anke ta kaya ku ta, ami so ta biba, tussen haakjes, mi kier sa ku e ta mas importante ku kaya industria. Dis pa mi duna un. Tur hende ta tin e pensamentu esei, anto komunikashon, ami ta hopi simpel den esei, komunikashon semper por mihó. Mi ta kere ku di nos banda nos ta purba komuniká hopi transparente di e kosnan ku ta pasa, pero tur kos lo por mas mihó den e kaso ei. Un punto di atenshon ta sigur ku awor aki si bo wak e problemanan ku nos tin, mi ta duna bo un ehèmpel, nochi mi ta sinta akinanan ku bo, eigenlijk tur bia ku mi a bini akinan nos a papia di òf kaya, Of bibienda. Sí, E dos nan. So ta nan Pero di si bo grootste wak no. e portefeuille di cada diputado mi tin ocho area cu mi ta responsabel Sí, p'e. Pero mi ta reconoce tur hende ta papia di mi manera ta Sí, diputado di paso, infrastructura paso, so mi ta. entonces e Ke men dolor ta e mas grandi. punto aki no ta riba infrastructura so. E No. punto aki ta riba tur area cu nos tin cu hiba maneho riba dje. Anto e ta frustrante pasobra den e sentido ey nos sa cu nos tin hopi mas derecho riba hopi mas fondonan Pa yuda nos isla bai dilanti, ke men simultaneamente bo ta bringando ku tur e retonan pa regla e problemanan ku nos tin aworakí i tambe nos tin ku bringa e reto pa responsabilisá òf maak duidelijk na Hulanda ku e situashon aki no No por por sigui sigui asina. asina, sí. Exacto. Pasobra mi ta dici no heba trobe pa keda pasobra temp e doló ku ta sali mas dilanti. Tempu di diputado Kroon nan a trese dilanti ku e manera di bai pak aan infrastruktura di Boneiru, nan a usa Kaya Zuid di Kiboko ku lo bira e modelo pa futuro. Nechi ku baksteen na banda ku fietspad, mi ta laga un manda si ta ku bo pasia tur kaminda. Ta te nan a yega tambe. No ta abosa no, ta te nan. Ni Noord ni Kiboko nan no por hasi. Pero eseinan ta kosnan ku nos tin ku sigui kuné sigur. Nos tin ku hasi tur e areanan ki aksesibel. Ainda bo tin museum. Bo ke men tur e kosnan ku mi tin ku hasi? Mi tin agrarische sector, voedselrij, visserij, Kuminda, si. natuur en milieu, monumenten, beeldkwaliteit, infrastructuur, volkshuisvesting, Openbare werken, publieke voorzieningen. Mi ta lubidando dos kos. Pero en todo caso bo tin mas kos. Ruimtelijke ordening en planologie. Tambe, si tambe. Ke men tur e areanan ki ta kai bou di espacio fisico, no? Kosnan ku nos tin ku hasi pa drecha bienestar y. Y crea pa economia tambe. Exacto, ta cosnan importante cu nos tin cu haci. Anto p'esey tambe, wak, roeien met de riemen die je hebt, laga nos bute asina, nos a, e aña cu a pasa nos a traha structural tambe pa adkeri mas fondonan riba cosnan, manera diputado. Diputado Abraham a splika kaba e regio deal mi ta kere ku nos haña semper awor aki ta kuestion di organisá i bai ehekutá e proyektonan. Anto kiko nos ta purba hasi si bo wak e áreanan di e tres diputadonan nos ta purba kombiná mas kos ku ta posibel pa nos haña mas impakto di e kosnan ku nos hasi. Esakto. Anto Nos ta hopi creativo den e sentido ey, dus nos ta purba link tur cos, no solamente un cos mester ta bon pa e espacio fisico, pero tur cos social, economico cu nos por saca fo'i dje, nos tin cu purba regl'e asina. Anto, mi ta kere nos ta trahando duro riba dje, pero ya. E hecho ta cu nos lo ke haci hopi mas cu nos Mi ta pasa sta hopi. borando na vivienda. 65 cas ta bay, 65 tereno ta bin liber riba un, di 65 ta bin liber, 85 a schrijf af, dus ta 650, bo conte, riba un lista bo di, segun bo bisa mi di 1700. Si, mi a bisa den raad di e siman 1700? ki cu e pronostica cu ta 1700 hende ta ey riba lista. 1550 hende ainda no tin tereno. Ki plan tin pa parcela? Parcelamento a si bo no si bo wak e grondbeleid e maneho Di tereno? di tereno di riba nos isla tin un par di topico importante. Den prome luga nos mester purba sòru pa bin mas bibienda. Esei tin ku baha e demanda ku nos tin. P'esei nos prijsnan a subi etcetera etcetera. Tambe mirando ku nos tin e lista di espera ei nos tin ku traha riba parselashon. Awor tin un par di manera ku bo por hasi esei. Bo por bisa ku solamente komo gobièrnu mi ta bai parselá áreanan i mi ta bai parti tereno so, pero si bo wak e eksperensianan ku a pasa den pasado te ainda nos tin, pasobra e inventarisashon di e 65 kavelnan ei ta den barionan eksistente, no? Mind you, ku ya tin infrastruktura, ku ya tin konekshon di awa, ku ya tin konekshon di koriente. Ke men ta mas fásil ku nos por saka esakinan. Pero te ainda nos tin un lista basta largu, anto esaki ta pronostikashon di hopi hende ku a haña tereno den pasado, pero te ainda no a traha kasnan riba nan tereno. Esei ta un. Di dos situashon ku nos tin, nos a haña hopi barionan nobo kaminda nan si a haña parselashon i por a traha kas òf a kumpra un kas ku a wòrdu trahá pa nan, pero nan no ta konektá na drechi ku e infrastruktura ku tin, etcetera, etcetera. Pa por drecha esei tambe mi tin ku bai hasi invershon. Ke men e parselashon manera nos tabata hasié den pasado no ta vishon di e bestuurscollege aki going forward. Pasobra mi no ke bai duna nochi un pida tereno in the middle of nowhere, anto no tin infrastruktura pa nochi yega su tereno, e no tin awa, e no tin lus. Ke men ora mi bai hasi e parselashon ei, tur e partinan aki mester ta parti di e proyekto. Anto un hende tin ku inbertí den esei. Awor e pregunta ta, ken tin ku paga pa esei? Anto hopi bia den pasado tur kos tabata bin riba gobièrnu, eh, pasobra tambe ta tin parselashonnan kaminda ta tin palabrashonnan ku a bai otro manera ku nan tabata mester a bai. Pero mi ta kere echo ta ku nos no mester bai krea barionan mas kaminda nos ta hasi e problema solamente mas grandi ku nos tin kaba. Si bo wak bayendo riba e link di bibienda i infrastruktura, na Boneiru nos tin mas o menos 250 kilometer infrastruktura asfalt of geen zandweg, anto nos tin mas o menos 300 kilometer zandwegen. E e kamindanan di tera ei ta forma un problema pasobra a ora awaseru kai tur luro ta bin riba e asfalt, e ta bira sushi hopi lié, bo tin ku limpi'é hopi biaha, e awa ta kibra e kaminda etcetera etcetera pasobra asina bo kaba di drecha e kaminda freis'é hasié trobe duru, un par di awaseru a kai manera nos a wak nos tin hopi lunas kaba den awaseru e kamindanan a daña trobe. Ke men nos tambe ta buskando solushonnan kaminda por ta ku un otro tipo di material por voorlopig E zandwegen. pak e zandwegennan aan. Bo Caliche tin no? Bo cali caliche lo por, pero caliche Caliche tambe bira ta duru. costa, E ta sí, bira e ta duru. bira duru. E ta un opcion. Nos por cuminsa pensa tambe riba producto local, traha Recycle. na tambe, pero traha stelconplaten. Sí, Bo ta sí. nochi conoce nan di di exterior cu ta manera panelanan di tegel grandi dos bij dos meter di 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 beton. Anto nan tin mane un rand di heru. Na Hulanda tambe bo ta wak hopi areanan cu ta usa esaki como verharding. Un bon ehempel ta si nos bay e drive thru di Kooiman bo ta wak nan. Nan tambe ta un producto hopi adecua ke men no ta necesariamente going forward nos tin cu. Keda ke tecnologia bieu. E tecnologia bieu. Nos tambe tin cu cuminsa pensa den innovacionnan cu ta yuda nos. Bin ku solushonnan ku nos por usa i por ta ta kosta ménos ku nos ta invertiendo awor aki. Ke men e e noshon ku mi kaminda mester ta di asfalt òf e mester ta di klenku, esei no ta. algu ku nos mester keda hou vast na dje, nos mester ta habrí tambe pa otro tipo di solushonnan, anto eseinan tambe ta ideanan ku nos ta trahando riba dje. Oké. E área di di kuminda, produsí kuminda. Sí. Ta ku ta krio di bestia, peskeria i plantashon. Esakto. Ki desaroyo tin? Si bo wak bo ya piskeria nochi a volga kiko e retonan ta i e laga nos bisa e ambishon ta riba e área ei. Si nos ta papia di voedselzekerheid anto mi volga e diskusinan ku ta tin e dianan ku a pasa ku nos no tin webu na Boneiru. E tur e kosnan aki ta buta mas preshon riba e e komprondimentu ku nos tin ku ègt bin ku un solushon mas duradero riba nos isla. Ke men mi ta kere awor aki si bo wak e aktivitat i e inisiativanan ku LVV ta hasiendo ta kosnan hopi inovativo ku nos tin ku sigui inbertí den dje. Awor mesun kos ku e dieseis mion ku a bin pa infrastruktura di kabinete tambe nan a reservá binti kuater mion pa e seis islanan. Pa bestaanszekerheid. Pa bestaanszekerheid en dus voedselzekerheid ku ta algu ku nos lo por bai inbertí tambe den hasi e tipo di proyektonan aki mas grandi. Tin bastante kompania ku ta mèldu nan mes serka Kolegio Ehekutivo ku ke inbertí den por ehèmpel kasnan grandi, dus kassen, Kassen, aha, sí. Greenhouses. Greenhouses, danki. Anto tambe nan ta bin ku un proposishon pero hopi bia ta pidi gobièrnu tambe si nos por supsidiá parti. Now e sèn ei lo por yuda nos pa purba na hasi hopi esa no duna sosten pero hisa e e montante di e tipo di proyektonan aki pa nos por hasi mas di e tipo di proyektonan aki. Esei tambe ta kanando? Si. Oké, monument, ta e bai a sèn. Monumenten, nos ta bezig ku awor aki Stichting Monumenten Zorg pa wak kon nos ta bai laat nos bis'é nieuw leven inblazen i por hasi esei. Tambe mi ta kere ku nos tin un par di stichting hopi aktivo riba nos isla manera un Stichting Cocari ku tambe lo por hunga un ròl hopi importante den esei. Nos awor aki ta papiando si bo wak Restauratiefonds Hulanda nos ta papiando riba pasobra nos komo gobièrnu no por fia sèn di nan òf nan no por finansiá un proyekto si e ta un proyekto di gobièrnu ke men nos tin ku wak ku nos ta bai organisá esei pa e finansamentunan tòg lo por pa nos proyektonan lo por yega na remarke. Duna bo un ehèmpel si nos ke bai drecha nos bestuurscollege anto abo ta un kompania òf un stichting anto e Restauratiefonds ke yuda bo finansiá e proyekto. Normalmente ami komo entidat públiko tin ku pasa e derechonan di òf e tereno òf e vastgoed pa abo, riba bo nòmber, pa bo yega na remarke pa e finansiamentu. Dikon boso ta pas'é den man di bòg? Mi ta kere. Bòg ta bòg ta lantá pa overheidsgebouwen. Sí, pero segun di mi a disidí tambe ku bòg no tin masha hopi eksistensia mas den futuro. Ta un diskushon masha grandi, pero tin diferente manera pa hasi esei. Manera duna bo un ehèmpel. Pasobra Hulanda sí konosé, no? Hulanda konosé un overheidsentiteit ku ta hasi, mi ke men Kòrsou tambe tin un nan mesun modèl di nan Monumentenfonds, Stichting Monumentenzorg, ku tin kos den bezit i beheer. Solamente e problema ta ku no ta ambishon di entidat públiko pa bai pasa derechonan di òf un pasangran òf un bestuurscollege na un Ta pensé nan bisa bo cu ta di mes, no? Pero ya, bo si tin discusion. Sí, pero tin diferente manera pa hacié. Diferente manera pa hacié. E pregunta ta si bo mester di un bog of cualke stichting cu si bo mester pasa e derecho pa hacié, mi ta kere cu tin hopi mas modo financiero cu lo por yega na un solucion, pero eseinan ta cosnan cu ta andando, ke men cu Stichting Monumentenzorg. Ba anunsiá, tòg mi ta bin bèk riba kaminda, pasobra esei mi ta bai habri, Feliciano nos por habri pa hende nan un number, tende? Kon bo ta bai splika hendenan den binti 25 te ku binti 26 ki prioridat bo ta bai tin? Ki, kon bo ta bai? Bario bo ta bai? Kon? Manera Suni Rincon ba, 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 bo mester subi un tiki riba dje, hasi bo. Subi un tiki riba tur kos ku ta nesesario pa komuniká mas tantu posibel kiko ta e Pero e prioridatnan. kon e ta sa Kon ami ta sa ki dia mi ta na beurt? Tin un plan traha un kaminda? Nos tin, bo ta papiando di infrastruktura na e momentonan aki, si. Nos tin un, un. Nos tin oyente liña? Nos tin oyente liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, Angelica, bon tardi. Bon tardi. Parti di staf. Hende, un pregunta mi ke. Kiko nan ta Bezig kuné pa traspaso di terenonan, huurgrond, di tras di montaña. Pasobra for di un ex deputado. Un ex politico mi tende cu e lugar aki lo bira un derde district. Mi ta sperando diesun aña pa un traspaso. Mi lanta akinan na Boneiru tras di montaña. Te ainda mi no por tende na tur papel cu tur cos mi tin. Pero e cas, e tereno tin un cas di bloki riba dje. Bo comprende? Mi a pidi erfpacht, mi a pidi e locual cu bo ta papiando wor ey over di greenhouse grandi. Maya un inversionista, un macamba, pasobra ta ocho, dies hectarea ta tin, ocho hectarea el a keda. Bo comprende? Pasobra e tereno di di Second World War, kico ey, nan a kita fe di tereno sin bisa mi net nada. Kico ta pasando? Ku ami, ku tin diesun aña ta warda pa un traspaso, sea ta sea ta hasi un parti erfpacht òf ta ku pa pa kompleto komo huurpand, anto pa mi por invertí, pa mi haña hende invertí. Entonces e traso no sigui bai pasobra ya ta sigui bai. Un pregunta, e tereno tabata di bo famianan? Sí, ta ina malanta. Ok, no, dis un pregunta, mi se rabia ku mi. No, no, ta la danki rabia. No, hopi danki wak no, danki, mi ta tende nada. Danki, danki, sa. Mi niun hende, mi a bai, mi sa ken ku ken mi keda kana, bai bin, bai bin. Danki. Ok, danki, sa. Kon ta kon, e so tin un regla, Bueno, no? mi ta tene huurgrond, anto kas di bloki. Sí, pues a si e tabay antes. Sí, anto lo cual. P'esei ta lo e ta pidi kaminda di bloki ta Lo cual no ta e e caso pasobra huurgrond ta grond di gobierno, anto eigenlijk lo bo stop e huur mañan si gobierno dicidi pa haci esei. Mi ta comprende cu esaki ta hopi vervelo pero esei ta e situacion legal. Anto e mi no conoce e caso especifico cu e señora cabi papia di dje. Pero ta un kaso ku mi ta rekonosé hopi biaha. Wak, den pasado hendenan tabata tin huurgrond, nos a traha kas riba dje, nos a bai biba riba nan i nos a pensa ku ta e tera ta di nos. Kiko nos a hasi? Ora nos a komprondé ku eigenlijk mi no tin mag di tin mi kas riba huurgrond, traha asina di bloki, por ehèmpel, mi ta dien in un verzoek pa erfpacht. E pidi. Mi ta pidié pa erfpacht. Anto hopi bia mi ta gada vanuit ku mi tin e derecho i mi a haña e derecho kabe riba erfpacht. Anto kiko tiki tiki mi ta hañando informashon di dje den direktorado ku bo ta wak ku lokual nos hopi tempu no a hasi bon ta ora nochi a hasi un petishon pa hasi e huurgrond bai erfpacht ei. Anto nos a eigenlijk evaluá i disidí ku esei eigenlijk no Ta posibel of no por? Mi no a informá anochi di esaki. Anto ki ta pasa e ora? E kaso ta keda abrí. Anto asina e kasonan a keda yena. E kasonan a keda yena. Kema e lista di komunikashon atrasá riba e situashon konkreto di ki si bo haña of si bo ta bini a remarke p'e si of no i si bo hañ'é si of no ta hopi grandi. Anto esei ta un esei ta un. Administrativo desastre. Exacto. Oyente bo Danilo. Sí, bon tarde nochi Angelica, bon tarde cu Remy. Um, nochi uh, me experimenté cu ora cu Angelica ta lo me llama, paso me llama den programa nan pasado caba. Sí, sí. Ta bole, me quiero te, Angelica, me no por caba comprender, me escucha Abraham, pero esta un caso aparte, Abraham cu Cecilia ta na radio, pero e dolor ta como estando bien radio, papia lo cual cu tin papia aki, a pasa dos, tres, cuatro luna, Angelica ku Abraham ta bolbe bin radio atrobe mesun kos. Mi pregunta, A puntra bia basá na entrada di Sorbon ki dia ta haya un atenshon pa ainanan? No boso gobièrnu, hopi gobièrnu a pasa i a pei ketu bai. Mi kier a bisa Ceril a tuma gobièrnu, miyon Ceril a tuma gobièrnu un ehèmpel ku un propósito pa drecha algun kos ku e otro portan no a drecha i awor ki a yega gobièrnu aki mi ta mira mesun kaminda ta nan ta bayendo òf peor. Ta lamentabel con e gobierno aki mester masha pensamento di por haci algo y mi ta mirando cu no. Angelica, ami a yama bo despues bo tin algun luna sinta pa tocante camina ora bo ta baha di Hilltop pey pa bay cante laman pa bay Thousand Steps. Angelica a contesta mi cu ayina e camina ta bon bon pasobra e ta limpi. Mi di Angelica, no ta e camina limpi mi ta papia bo dje, pero e afrokkeling, camina tur kibra. E ta pidi bo mas ke rato laga bo. Hendenan ku ta kore outo huntu ku bo abu mes bai subi e kaminda di Angelica bo ta mira ki desaster tin. Awor e jefrou di Toeristen Bureau ta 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 pregunta mi ta hasiendo ta no ta komentario pregunta e jefrou di Toeristen Bureau ta na radio den siman ai mi ta sinti ku e no ta hañando koperashon di gobierno den e sentido di e sèn ku ta drenta na airport di turista mi ta sintiendo ku ta un tremendo sèn ta drentando bosnan no ta hasiendo uso di dje. Na e dive spotnan, entre otro mi a menshoná Andrea Uno, Andrea Dos, entrada di Sorobon. Trapi banda di kas di Rudy Ellis ei. Thousand step, un desaster, pasobra mester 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 bai einan ora tin baki turista of no baki turista, mester kon autonan mester para riba kaminda pasobra no tin un lugar pa para. Pero ta puntonan ku pueblo ta duna bosnan Angelica komo idea pa boso skucha i yuda e pueblo i yuda nos tur. Mi ta mirando ku e no ta tumando lugar, mi no sa dikon un of otro manera e no ta tumando lugar. Mi pregunta e ora ta Angelica, ki dia Angelica ku su konseho ta kohe kaminda di Sorobon ku tin años dañá. Esun na todo step, Andrea uno, Andrea dos, e kaminda ku a bisa Angelica aki awor ei. Ya pasá Angelica a bisa mi nan bo ta kohe por ehèmpel kanti Giovanni Gascoigne ta traha kon e ta fase uno, bo ta fase dos bo ta bai wak si bo ta fase seis. Un pregunta Angelica, dikon ta un kompania so gobièrnu ke ta usa i no ta duna un chikitonan otronan tambe e posibilidat ku por hasi tipo di trabounan asina ku un tiki beton òf algu otro? Danki, mi ta skucha. Danki. Your turn. Unda nos kuminsá anochi? Pasobra ta remarka, pregunta. Diferente kaminda turístiko ku ta. E parti mas malu di baha bai Toeristenweg ku ta na Hilltop. E parti a wòrdu drechá. Mi ta spera nos pueblo ta kontentu ku no ta sakudí mas awor aki for di e bògt biniendo di Sabadeco bai abou na Hilltop, subi Toeristenweg. E parti kibrá zowel den e bògt ei i bai abou bai Hilltop a wòrdu drechá. Ke mi ta hopi kontentu ku nos hasi esei den binti binti kuater. E konekshon e par e Sorobon. Ah Serebon ta un desaster. Esei ta bèrdat. Manera nochi kabe bisa e ta na wèrki. Anto mi ta kontentu ku nos a buta Sorobon riba lista i nos a bai traha riba e konekshon di Sorobon. E ambishon ta e aña aki, e ambishon ta pa hasi esei e aña aki, ke men ban spera ku Angelica lo por kumpli ku esei i e direktorado di RNO. Anto un kos mi ke bisa tambe, Angelica ta kore su mes ful rònt Boneiru, ke men mi konosé kasi tur buraku i kos kibrá riba nos isla. Thousand Steps ta e situashon ku awor aki tin ku bai traha riba un plan di parkeo p'e área mas grandi. Manera nos sa einan ta entrada di e proyekto di Galileo. Nos ta kontentu ku nos komo Kolegio Ehekutivo por a negoshá i saka un tiki mas for di e proyekto ei ku ta bai traha awor aki riba un bezoekerscentrum pa nos pueblo na e área ei. Ke men tur e mucha chikitunan por bai un di sigui un bezoekerscentrum. Bo mester bai traha riba e bezoekerscentrum ta riba e tereno. Einan tin sufisiente parkeerplaats. E mi ta kere e e Oyente. e mensahe di señor Ellis ta ku na Thousand Steps awor aki no tin sufisiente parkeo, esei ta e kaso. Mester bin un plan, pero e parkeo einana nos ta haña ke mester bai na un manera ku materialnan natural. Si bo wak e kalidat di Thousand Steps i e piedra bunitanan ku nos tin dilanti, lo ta bon pa si nos por traha algu ku ta pas den e área ei. E parti di e kaminda di Toeristenweg en bèrdat bo ta wak ku awa a kuminsá koba na banda, pero e kaminda te ainda, danki Dios, ta hopi bon aksesibel pa un outo. Ora un otro un outo bin ta ferfelu ku un outo tin ku baha, esei nos nos ta komprondé, pero te ainda e kaminda ei ta hopi aksesibel. E parti di bini abou di Hilltop tabata mas kibrá. Lami wak ki Anto di pregunta. Andrea un ku Andrea dos. Mi ta, nan a bisa mi ta unda, mi ta acorda. Ah, Rudy Ellis tambe, wan di Rudy Ellis. E ta bachelor. Fornical. Bachelor's Beach. Fornical. Fornical. Anto esun ku bo ta yama Thousand Stops e yama Trapi. En todo caso. En todo caso. Areanan publico di di nos beachnan ta un proyecto basta grandi. Awor aki nos a bisa nos ta bay buta enfoke prome riba accesibilidad di infrastructura por ehempel pa piscadonan. Nos a bisa awor aki si bo wak prioridad ta e waf di piscado ke men e e trapi na Bachelor's Beach no ta riba e lista awor aki pa e aña aki. Laga mi bisa e asina aki. Tin prioridadnan pa binti binti sinku, anto bisa bo bèrdat eseinan ta e promé retonan ku nos a traha riba dje. Nos tin un lista masha largu mes di proyektonan prioridat. Nochi kabi puntra mi awor tambe ki dia mi sa ku mi kaya ta yega na na bèrt. Lokual nos ta hasiendo awor aki ta wak mirando e invershonnan ku nos lo por bai hasi den tempu. Pa wak si nos por aktualisá e tipo di listanan aki, ta algu ku mi ta hopi kautiloso kuné, pasobra dia ami mes a drenta gobièrnu tabata tin un un presupuesto ku un lista. Di kayanan, kayanan spesífikamente skibí riba dje, ku tabata eksigí 20 mion i lástimamente ora m'a drenta nos no tabata tin e e fondonan pa por hasi esei, pero el a krea un espektativa kaba ka serka pueblo ku Mi ki kaya dia ta, mi kaya ta na burt. Mi kaya ta riba lista, dus e ta bai yega na burt. Dus einan nos mester ta hopi kauteloso kuné, sí mi ta di akuerdo ku nos mester hasi un bon trabou den komunikashon di kiko ta prioridat sí òf no. E lista di prioridat nos ta trahando riba dje, mi tin ku bai kuné Eilandsraad, anto era ta bira públiko i nos por sigui komuniká riba esei. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Nochi. Bon Kon ta tardi. bai? Bon. Bon tardi Angelica. Bon tardi. Un rinconero ku un preokupashon grandi ku nos Playa Frans i pa nos piskadónan ku a bira skars den Rincon dis pa motibu ku nos no por tin un kaminda pa nos baha nos boto. Ami, ami ta e víktima pa pèrdè un boto na Playa Frans pa motibu di e slipway ku a wòrdu kibrá, paso tabata tin un slipway ku nos tabata salba nos mes kuné, pero el a wòrdu kibrá anto nos no a sobra niun kaminda otro. Ta wòrdu nombra, nombrá. Ku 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 na Bopec nos por hasi uso di dje pero esei a bira un desaster mas grandi so pa motibu di e forma di baha ku bo no ta kuater sinku seis hende bo no por baha bo boto mainta sinku or pa bo bai laman. Mi pregunta, kaminda di Playa Frans ta mas pió ku riba luna ke nan ta difisil pa yega Playa Frans? Anto ki dia nos por spera sikiera tentativo un slipway ku nos por baha nos boto? Anto despues di esei mi lo ta tin gana di por a haña un kontakto ku Angelica pa mi mira kiko por hasi ku e dos botonan ka ser kibrá ku niun hende no por a para no por a yuda nos ni ku un depchi, te tal a yuda nos ku un dòler. Sa tende di piska bon, hopi sèn ta lora, pero nada no ta bin afó for di piska bon pa nos dos. Bon, mi ta sigui skucha. Ja. Bon, mi no a skucha konkreto si e señor E ta, pregunta. no, e pregunta nan mantende, pero si e ta miembro di Piskabon si òf no. Si ku mi siento Pero, miembro, ok, aña pasá diputado Den Heyer tambe a buta fondonan Disponibel pa. disponibel pa Piskabon, pa piskadónan ku a haña nan ku problema ku nan botonan, ke men mi ta spera ku e kontakto entre e señor ku Piskabon lo por tei pa por papia over di esei. E camina di Playa Frans nos ta conoci cune sigur sigur. Nos tin awor aki riba e lista di trabaonan tambe nos a note, pero nos a palabra cu Piscabon cu den dialogo cu nan nos lo bay haci un prioridad di e proyectonan pasobra no ta slipway so ta e wafnan y tambe e accesibilidad di entre otro Playa Frans. Pero tambe e kas i e fasilidatnan ku tin einanan. Un slip na un slipway na Playa Frans mi no por bisa ke dia esei ta bin. Si awor aki nos tin ku hasi un eskoho entre un slipway na Playa Frans òf un slipway mas den área kaminda hopi mas boto akinanan ta baha mi ta kere ku den dialogo ku Piskabon esei lo bira e eskoho tambe. Ke men nos mester ta realístiko den e tempu. Si mi ta kere ku e aksesibilidat. Lo por bai hasi algu ku si ta sikiera pa aliviá e área, esei tambe lo kosta sèn, ke men nos tin ku wak si e ta pas den e plannan si òf no. Pero e slipway si mi ta kere ku no ta algu ku ta riba e prioridat di lista pa binti 25. No. Oke. Bon, bo ta yega, nos ta yega na nos final. Bo mensahe na komunidat ta skucha bo. Nos te, nos te de último. Nos te de último. Oyente, bo te último. Rápido. Ya. Bo ta papiando ku sap, un taksista. Tur e kosnan ei no, laga nan para no. Anto e entrada di Soroboy kuminsá maña mes riba dje. Raspa e porkeria ku tin un ban laga e kaminda di tera. Ta muchu mas mihó pa nos. Hopi mas mihó e kos ei ta kaba ku tur taksista. Danki. Bo tardi. Nan duna un conseho. E dolor, e dolor ta conoci, kita, kita e asfalt. Awor aki e, e proposicion ta pa wak si nos pa hacié cu klenku. Mi ta kere un material natural ta pas, kòrda einan ta Ramsar gebied, mi ta kere ku un tipo di material ta pas asina. Un mensahe ku mi ke duna ta hopi simpel nochi, manera mi a bisa na kuminsamentu nos tin hopi reto. Mi no ta bai pidi pueblo pasenshi pasobra mi sa kon e kosnan ta bai, pasobra mi kaya ta mas importante ku bo kaya. Mi ta kòrda dos siman pasá mi a pasa bishita un meneer na kas, anto pasobra mi a haña mensahe ku e meneer ta tin hopi problema ku su kaya, anto un meneer di edat, mi di laga mi pasa wak e situashon mi mes. Anto e problema ta ku si bo wak e kaya di e e señor, e kaya ta bon bon asfaltá i e ta bon bon, pero no tin na banda di kaminda e no tin klenku òf e no tin nada. Ke men einan tin tera, e no tin trotwar. Einan nan tin tera, anto ora awaseru kai e nan ta pasa ku awa duro, anto e ta susha su kurá, etsetera, etsetera. Pero e señor aki tin un kaminda ku ta basta aksesibel. Pero pa e manera aki esaki ta un doló hopi grandi. Anto un otro persona ku mi ta papia kuné ku tin un kaya ku ta manera nan kabi referí awe e kaya di Playa Frans ku ta manera luna nos a kore riba dje ku ta dus nos tur ta sinti ku lokual nos mester di dje ta prioridat i ta mas importante. I mi ta komprondé esaki, di kurason mi ta komprondé esaki. Pero esaki no ta un situashon realístiko mirando kiko nos por i kiko nos ta hasiendo. Ke men, lokual nos ta purba hasi ta purba hasi un eskohe di kosnan ku ta prioridat pero ku ta impaktá un parti grandi di nos pueblo pa nos hendenan por sinti nan bon i pa nos lugarnan por ta bon aksesibel etsetera pa bo por yu hiba tur dia bo yu trankilo na skol. Ke men e áreanan ki ta kosnan importante. Pero sí mi ke bisa ku no por tin duda ku nos komo Kolegio Ehekutivo tur dia ta trahando hopi duro riba esakinan i mi ta kere importante ta pa nos keda realístiko ku otro i keda komuniká over di e kosnan ku nos ta hasi. Anto di e banda mi lo keda hasi mi bèst pa hasi esei mas mihó ku ta posibel. Danki Angelica, forsa den bo trabou. Forsa, perseverancia y ojalá boso a logra cu Hulanda tambe por Hulanda realisa su responsabilidad pa aki isla aki. Masha danki p'e invitacion. Pasa un bon atardi. Shownan te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.